Na lhèe boh peunyakét nyang cukup sulet puléh. Ya, peunyakét nyang na lam até, nyang jeuet keu sumber dosa dan penyebab manusia jeuet keu peunghuni neuraka gara-gara peunyakét nyan. Tanyoe bak malam nyoe tahadir keunoe karena tateupeue nyoe adalah acara saboh kegiatan yang berbicara tentang ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nyoe bagian daripada geutanyoe peubuet ibadah. Keupeue geutanyoe harus serius dalam taikuti ilmu, tapelajari ilmu, tamita ilmu? Karena nyan adalah hal yang penting bagi geutanyoe manusia di dalam tajalani kehidupan nyoe dan untuk tawoe u akhirat. Di saat harta hana lé berfungsi, rumoh hana lé tapeureulèe, geutanyoe tawoe lam kubu, yang paling penting, yang paling geutanyoe butuhkan adalah ilmu dan amal yang berfungsi selama-lamanya, mulai donya sampai trok u akhirat, adalah ilmu. Yang kedua, amal. Untuk inoe donya, le penting, berfungsi that rumoh teumpat taduek. Meunyoe hana pat taduek, susah. Ha. Sedih memang. Hana peue tapajoh, susah. Tetapi susah nyan terbatas. Bak saboh saat, geutanyoe ka tapenting keu ileumèe, tapenting keu ibadah. Mungkin teungoh muda geutanyoe hana deuh penting ileumèe, hana deuh penting ibadah. Gohlom maté, itimoh mantong keusadaran, ka deuh penting ileumèe, penting ibadat. Meunyoe na keusadaran mubacut, baru tateupeue cukup penting ileumèe dan ibadah. Meunyoe awai, meunyoe kon péng sapeue kon, meunyoe kon harta sapeue kon. Seakan-akan harta adalah segala-galanya. Tapi tunggu pada satu saat, tanyoe menyesal, miskin ilmu, miskin amal. Watèe maté, leubeh lom menyesal, tapi hana makna lé. Maka peureulèe tapeugèt keugiatan nyang lagèe nyoe cara, peugèt majlis taklim untuk membangun keinsafan dan kesadaran, sekaligus mangat na seumangat. Bahaya that di saat tanyoe até tanyoe hana seumangat. Hai tem seumangat keu ileumèe, hai tem seumangat keu ibadah. Nyan susah. Susah di saat tanyoe hai timoh selera keu sesuatu nyang penting. Persis lagèe ureueng hai tem selera pajoh bu. Mutah geuh, watèe tabi bu, mutah geuh. Tapeujép ie pih han teuk muet. Nyan keuh tapreh meuninggai sagai. Watèe lagèe nyan. Pakon? Memang hana selera. Gadôh nafsu makan, nafsu minum. Sehingga tanyoe tajak bak dokto. Tajak bak dokto, tapeuriksa, lôn nyoe hai lôn pajoh bu. Neuk bi ubat lé dokto. Nyoe ka meuuroe-uroe han ék bu. Susah teukeudeh keu han ék bu. Han teuk muet watèe tajép ie. Meutamah sakét laju-laju, meutamah leumoh. Han puléh bak dokto nyoe, tamita dokto laén, tateumanyong soe nyang paih tem peuubat, supaya geutanyoe beuseuhat. Han ék bu, han ék tapajoh ie, gadôh selera makan minum, resiko jih ka meuninggai. Resiko ujong paléng-paléng meuninggai sagai. Lheueh meuninggai, bu pané na lom ie ngon bu. Tapi resiko hana selera ileumèe nyang neupeurintah lé Allah. Resiko hana selera keu ibadah. Leupah beubahaya. Ha, leupah beubahaya. Glak teuh keu ileumèe, glak teuh keu ibadah. Nyan resiko jih peue? Hana jeuet maté ju. Ha, sabab pakon? Hana selera. Ha. Karena hana ileumèe nyan berbahaya. Di saat hana ileumèe, han tatu'oh beramal. Atau roh taberamal, han jeuet keu amal. Atau na dosa nyang hana teupeue meudosa. Maka peureulèe ileumèe. Kadang-kadang na dosa-dosa 24 jeuem. Hana tateupeue, karena hana ileumèe. Meunyoe dosa, ureueng ceumeucue, nyan ata geuceumeucue nyan toh. Seuteulah geuceumeucue, geutinggai dosa nyan. Dosa ceumeucue nyan geutuléh lé malaikat. Na dosa kheun keu gob. Hai meudosa teuh, teutapi yoh takheun, ka keuh meupiôh dosa. Teutapi na dosa, sira taduek, sira taéh meudosa teuh. Teuh dosa hati. Geukheun deungon peunyakét até. Teungoh taduek-duek keudroe ka meudosa. Teungoh taéh-éh, tableuet-bleuet mata hinan ka meudosa. Mana hana tateupeue meudosa? Karena nyan hana tateupeue nyan dosa. Dan sulit peuubat peunyakét. Peunyakét nyan meunyoe hana iéleumé. Maka neupeugah lé Nabi, "Inna fil jasadi mudghatan. Mudghatun. Fa idza saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluh." Dalam tuboh manusia na sigumpal daging. Meunyoe gét jih, gét tuboh seuluruh jih. Meunyoe brok jih, brok seuluruh tuboh. Tiang meunyoe até meupeunyakét, sikap ngon peurilaku akan rusak. Maka bak malam nyoe, tanyoe tabeuet, tapeulajari saboh peunyakét, na lhée boh peunyakét nyang cukup sulet puléh. Ya, peunyakét nyang na lam até, nyang jeuet keu sumber dosa dan penyebab manusia jeuet keu peunghuni neuraka gara-gara peunyakét nyan. Karena nyang jeuet keu peunghuni syurga adalah ureuëng-ureuëng nyang punya hati nyang sehat. Karena asoe syurga nyoe leupah gét-gét akai. Nah, gét-gét that akhlak, gét that até. Ureuëng meunyoe peureulée jeuet keu asoe syurga, payah peusaban droe ngon asoe syurga inoe lam donya. Itu beugét, beugét akhlak kalon nyan. Sabab meunyoe nyoe brok-brok hana layak tamong syurga. Boh droeneuh, bangké manok na neupasoe lam rumoh, lam kamba, lam mari, pakon, barang brok kan? Nyan cok boh luwa sabab brok kan? Nyang brok-brok. Droeneuh na watée sakét ék neukeudeh lam kaso na toh. Pakon barang brok-brok teutap keudeh lam WC kan? Di lam WC. Meunan cit, untuk tamong lam syurga, geupiléh barang gét-gét. Ha. Nyang gét-gét, nyang geupiléh keu asoe syurga. Maka meunyoe peureulée keu asoe syurga, ya, tapeulaku droe teuh beugét, ha, beulaya supaya beujeuet keu asoe syurga. Gét nyoe kon gét peunampilan lahé. Ha, kon gét tuboh, ha, kon gleh tuboh tok, kon gét beuntuk rupa, teutapi gét até. Ha, jadi na geupeugah lé Nabi, na lhée boh peunyakét nyang cukup sulet puléh. Peunyakét até. Ha. Biasa le peunyakét ngon tapeubeuet-peubeuet, tanaseuhat-naseuhat, tabé iéleumé, puléh. Tapi na peunyakét, kadang jih adak beukaleuh na iéleumé, han item sipuléh. Pulom hana iéleumé. Nyan lhée boh peunyakét nyoe. Jeuet nyoe malam nyoe tabeuet lhée boh peunyakét nyan, meunyoe item puléh malam nyoe man lhée boh. Lheueh tabeuet ka puléh kan? Nyan alhamdulillah, neusujud syukur. Beuruntung that peungajian malam nyoe. Ha, karena lhée boh nyoe di dunia hana bahagia, di akhirat jeuet keu peunghuni neuraka. Meunyoe na peunyakét lhée boh nyoe. Sikureueng-kureueng jih, sikureueng that. Meunyoe ka keuneuk maté teuh sigohlom nyan beukapuléh. Bék di saat tanyoe berhadapan dengan kematian, mantong na peunyakét nyan, nyang parah that lom. Adak jeuet mulai manyak teukeun bék na. Ha, peue neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salasun muhlikat. Syuhhun muta'un wa hawa muttaba'un wa i'jabul mar'i bi nafsih. Lhée boh peukara nyang menghancurkan dan membinasakan. Lhée boh macam peukara menghancurkan, membinasakan dan sumber malapetaka, membuat manusia gagal masa depan dunia dan akhirat. Teuh, peugah lhée boh. Nah, nyang tem deungoe pareksa droe laju. Peue na bak droe kan? Sabab nyoe biasa jeuet peunyakét watée tabeuet, tabeuet teuntang brok-brok teuingat keu brok gob. Watée tabeuet teuntang buet nyang brok-brok, teuntang hal nyang hana-hana gét geupeugah, Nyan ingat laju si pulan jih. Gob, kon keudroe teuh. Nyoe bèk, keudroe teuh. Bi keuh ureueng jih lagèe nyan, ku jih lagèe nyan. Ingat keu gob, bèk keu gob, bak droe peuriksa, gob urusan droe. Nyoe urusan droe keudroe mantong. Lhèe boh hal nyang membinasakan, nyang berbahaya. Dan peunyakét nyoe keuh peunyakét akhlak. Meunyoe ureueng meupeunyakét nyoe nyan hana geukira ureueng meuakhlak. Ureueng hana akhlak, dakhalan nar, jeuet peunghuni neuraka. Teuh, syuhhun muta'un, kikir nyang ditaatkan. Bak manusia na sifeuet syuhhun, kriet até. Nyoe keuh na ureueng Aceh, kriet até. Kriet nyang tapeuturot. Hana tu'oh bahasa di dalam bahasa Arab, na dua boh kata. Na bukhlun, bukhlun geukheun dan boh makna lé nyoe kikir. Watèe geuteurjeumah kikir. Syuhhun watèe geuteurjeumah kikir. Teutapi dua jih na beda. Meunyoe bukhlun, kriet ata droe han geubi keu gob. Sulit memberi kepada yang lain. Sulit melakukan kebaikan-kebaikan keu ureueng laén dari droe geuh nyan. Nyang keudua, na kriet droe geukriet keu gob, lheueh nyan ata gob keu gob pih kriet siat. Nyang kheun syuhhun. Ata droe han geubi keu gob. Kok brat até geuh, beuban bak peurasaan untuk geulakukan keubaikan dari nyang geuhnyan miliki untuk ureueng laén. Nyang keudua, ata ureueng laén, ijok keu ureueng laén, brat geuh cit bak até nyan. Nyan kheun syuhhun. Nah, bangkai ureueng jih, keupeue keu jih ibi, peugah ibi keu lôn. Pakon ibi, brat geuh. Bak gobnyan pih han geutem bi keu gob, ata gob keu gob pih han geutem nyan. Geuhon geuh. Meusti titip bak gobnyan yue jok keu gob. Nyan ata jeuet bèk geujok keu gob, jok keu gobnyan. Nyan kareuna na sifeuet syuhhun. Sifeuet nyan lam até. Sehingga na ureueng titip amanah yue bagi keu ureueng laén, jok keudroe geuh. Pakon brat geuh, ata gob keu gob brat geuh. Peulom ata droe. Nyan sifeuet kriet nyan, nyan beubahaya. Sifeuet nyan lam até jih duek. Peue na peunyakét nyan lam até geutanyoe, toh hana? Nyan ci tes. Ha, cuba keudroe teuh. Na meuri brat tanyoe tabi ata geutanyoe keu gob. Ulôn nyan ata gob keu gob, na meuri bri gen teuh. Hai tem seunang até teuh. Hana? Ilôn hana lôn tanyong, nah, nyang peureulèe aku tadi nyoe keu peungadilan ya aku ilôn na, hana na aku bèk neuh latih mantong. Latih, latih. Ilôn na, na. Ya. Indah nyang ureueng duek-duek ngiring, droeneuh kiban. Nah, rencana keuneuk peugah, ilôn hana. Ya, dah tak pasti, ya. Pajan pakon keu jih hana, pajan neupeuubat, soe peuubat, nyan pajan tanyong. Sehingga hana droeneuh. Pakai gob dum meunan akai, pakai droeneuh hana droeneuh. Peue droeneuh sahabat Rasulullah. Palahé neutatanyong. Soe gurèe neuh. Sehingga droeneuh hana peunyakét nyan. Pajan neumujahadah, neulatihan sehingga puléh peunyakét nyan. Nyan payah tatanyong. Beutôi na lam kawan, nyan payah taseutôt. Kiban cara tameurunoe tanyoe lagèe cara ureueng nyan. Nyan peunyakét kriet nyan, ha. Kriet até. Hana seunang untuk menyenangkan ureueng laén. Malah dari ureueng laén keu ureueng laén. Nyan bawaan nafsu manusia. Maka tugas meunyoe peureulèe keuneuk peugleh peunyakét nyan peuubat. Bèk na ata nyan, lawan ata nyan, mita ileumèe peuubat ata nyan. Nah. Dari nyan keuh ibeudôh sifeuet dengki. Ureueng dengki nyoe brat geuh keu seunang ureueng laén. Allah geupeuseunang ureueng laén brat geuh nyan. Hanjeuet sagai geukalon ureueng laén na nikmat. Peue sabab? Nyan keuh peunyakét syuh. Nah, peunyakét nyan. Peue malam nyoe lheueh tabeuet nyan, tabeuet tapeugah hanjeuet. Jeuet tapeugah deuh laju. Jeuet. Ajan jeuet. Nyoe ka tateupeue hanjeuet, langsong gleh até tajok lheueh nyan hana lé. Ibeudôh keudroe. Meusti lôn ka reuncana, ilôn han lé dengki keu gob, ilôn han lé kriet ata gob keu gob, tapi nyang geuyue lé Allah saling sayang menyayangi. Di saat ureuëng laén seunang, syedara geutanyoe seunang, tanyoe juga ikut seunang. Hana tanyoe ka keuh hana, jadi asai na keu ureuëng laén. Hana geubi keu geutanyoe lé Allah, geubi keu ureuëng laén, alhamdulillah, soe gét mandua tan. Nyan nyoe timoh akai meunan ka gét, item timoh. Item. Kiban cit phon payah latihan. Latihan tapeutem-peutem ilée phon. Bék taikuti. Nah, bék taikuti kiban. Nah, nyang bahaya meunyoe taikuti. Geupeugah nyang bahaya kriet até nyang tapeuturot. Tapi meunyoe talawan, nyan geupeumeu'ah lé Allah, han meudosa. Malah meupahala watée talawan. Teutrok ureuëng jipeugah bak lôn, "Pak, kai bagi-bagi seudeukah. Keu soe jok? Keu Teungku Maé jih jok. Keu gobnyan jok." Nyoe, keupeue jok gobnyan? Lagée nyan ituri gobnyan, meudeh kan geutanyoe jok. Nyan, nyan ka tapeuturot. Tapeuturot dorongan até, brat teuh meurumpok nikmat ureuëng laén. Talawan kiban, latée teubrat, pakon jok gobnyan meuri geuh latée. Tapi talawan, astagfirullahalazim. Hanjeuet meunoe até, nyoe ka paloe lôn, ka keunong peunyakét nyang beubahaya lam até. Óh lheueh nyan abah geutanyoe pih bék tapeuturot. Alhamdulillah. Hana keu gobnyan, soe gét mandua tan. Ka hana geutanyoe na keu gobnyan. Ka hana susah, hana seunang geutanyoe, ka seunang gobnyan. Soe gét nyang susah mandua. Padahai latée teuh ka meunan. Latée teuh seuuem teuh simek-mek, simeuri, meucupet até teuh, meudeuh. Tapi talawan, nyan hana meudosa lé nyoe ka talawan. Nah, meunyoe tapeuturot, tapeuturot. Malah taupat ureuëng nyan, malah tadengki adak jih gobnyan beususah geuh. Tameututoe lom nyang menjatuhkan ureuëng nyan, nyan geukheun syuhhun muta'un. Nyan bahaya. Nyang peugah lé Nabi, nyan salah satu peunyakét nyang jeuet keu malapetaka bagi ureuëng nyang po até nyan. Berbahaya. Nyan tanyoe brok até. Akai brok nyan, nyan hana payah meurunoe. Akai gét nyang payah meurunoe. Nyan bawaan nafsu. Nyan nyang pertama. Nah, nyang beutôi, kiban cit, sayang meunyayangi. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Rasulullah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Hana sempurna iman sidroe-droe gata sebelum menyayangi keu syedara nyang laén, syedara seagama, seperti menyayangi diri sendiri. Sidroe mak nyang sayang keu aneuk. Mandum ureuëng chik na sayang keu aneuk. Sidroe mak sayang keu aneuk. Watée seunang aneuk, na seuuem geuh? Hah? Aneuk ka meurumpok nikmat Allah, ka sukses. Nyan peue? Na brigén. Peue sabab gata hana brigén? Karena na kasih sayang. Seunang aneuk, seunang ureuëng chik. Susah aneuk, susah ureuëng chik. Peue sabab? Na kasih sayang kan? Maka uroe nyoe kasih sayang bék keu aneuk teutoe. Selama saudara geutanyoe seiman, tetap hati yang menyayangi. Apabila menyayangi, nya, akan neusayangi lé Allah. Peureulée neusayang tanyoe lé Allah, tasayang keu hamba Allah. "Man la yarham, la yurham." Siapa yang tidak menyayangi, tidak akan disayangi. Ingin disayangi oleh ahli langit, sayangilah ahli bumi. Nyang meunan neupeuingat lé Nabi. Nyoe pun deungoe-deungoe mantong. Bék deungoe jih. Beuserius tu. Pakriban cara tameudoa lôn beulagée nyan. Tanyoe butuh kasih sayang Allah. Butuh geusayang lé ahli langét, lé para malaikat. Sehingga makhluk nyan menjadi pelindung bagi geutanyoe. Tapi untuk mendapatkan kasih sayang ahli langit, maka harus tebar kasih sayang sesama ahli bumi. Kon saling memusuhi dan membenci dan saling dengki. Nah, yang pertama. Nyoe sabab peunyakét nyoe bahaya, hana tapeupuléh. Bék tapike hana peue-peue. Deuh bahaya, teungoh lheueh maté teuh. Hai. Hai donya nyoe bahaya cit. Ha. Karena ureuëng hana sayang keu gob susah sabe. Tapi kalau ureuëng laén seunang, tapi susah geuh nyan. Udeb lam nikmat keu gob sabe-sabe, sabe keuleng-keuleng keu mata, sabe susah. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, wa hawa muttaba'. Hawa nafsu yang diikuti. Peuturot selera nafsu. Mandum manusia na keinginan, na heuet, nyang heuet nyan hana neuyue lé Allah, malah kadang neutham lé Allah. Teutapi peue mantong nyang jiteumoh heuet, hana kontrol-kontrol, hana theun-theun, beurusaha peuturot heuet nyan. Tapajoh peue nyang hawa, kan? Tapeugah peue nyang roh, tapajoh peue nyang hawa teuh. Hana theun-theun, hana pantang-pantang. Peugah haba hana pantang, deungoe hana pantang, peubuet-buet hana pantang. Peue cit? Peue nyang galak geubuet laju, peue nyang hawa geuturuti laju. Nyan berbahaya. Ureuëng nyang gét pakriban, geupantang bak nyang peureulée pantang, walaupun hawa keudeh. Jadi manusia apabila menuruti keinginan, mengikuti peue mantong selera, nyan berbahaya, penyakit yang berbahaya. Peue nyang geukalon galak. Watée galak, geupeuturot galak nyan. Ha, geupeuturot heuet nyan. Padahai watée geupareksa, keu donya hana manfaat, keu akhirat tan manfaat. Hana pahala. Meunyoe ureuëng hana ikuti selera nafsu, geupiléh teuh nyang jeuet keu amal, teuh nyang gét bak agama, teuh nyang na pahala, nyan meunjadi piléhan. Hana peue nyang geudeungoe, dipeugah gét gob, gét bak gobnyan, dipeugah paih gob, paih bak gobnyan, hana geutimang-timang. Nah. Artinya, keinginan nyoe selalu geuturuti. Peue sabab? Karena ureuëng turuti keinginan adalah ureuëng nyang jalani kehidupan menuju neraka. Karena syurga di balik arah keinginannya. Saban lagée neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an. Soe nyang jeuet keu peunghuni syurga? "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Soe nyang takut kepada Allah, geulawan hawa nafsu, nafsu buruk, nafsu tidak baik, maka syurgalah tempatnya. Peureulée keu syurga, bék peuturot heuet. Kiban cit peuturot lagée ileumé, sesuai ngon ileumé. Nyoe hék tanyoe. Nyoe ka tateupeue tanyoe. Bék tapike ban ka tateupeue lagée nyan laju. Ha. Payah usaha. Brat. Ha. Han sép ngon sekedar na ileumé. Deungon sekedar teupeue han beurubah. Pajan beurubah geutanyoe, tabeursikap. Tacok sikap. Talawan. Tanyoe takalon rumoh gob leubeh lagak. Ka itimoh pikeran, kiban cara itanyoe beulagée nyan. Kiban cara tausaha. Susah teuh meunyoe han saban lagée gob. Nyang ateueh tanyoe lam donya nyoe. Sehingga berusaha siang malam untuk peusaban-saban droe ngon ureuëng laén. Nyang ateueh tanyoe. Nyan teumasok peuturot siang. Itanyoe nyang itam, taeu gob putéh, hawa teuh geupeuputéh jih. Adoe óh beulaku pih. Tanyoe nyang pijuet, taeu gob tumbon, hawa beutumbon. Ureuëng tumbon, takalon gob pijuet, hawa geupijuet. Pokok jih hana pernah hawa lagée na droe. Nyang hana-hana bak droe teuh nyang paleng hawa teuh. Itimoh keinginan nyan, taturuti. Nyan nyang membuat udeb nyoe susah, mati juga berbahaya. Ha, padit ka? Padit ka? Nyoe bék tuwo-tuwo lé. Ya. Ha, dan taingat lom, óh lheueh nyan beujeuet keu sikap lom. Nyang keulhée, i'jabul mar'i binafsih. Ujub manusia dengan dirinya. Nah, ujub manusia dengan dirinya. Mengagumi diri sendiri. Melihat kelebihan-kelebihan bak droe teuh, taanggap nyan, nyan ata droe teuh. Sehingga tabanggakan ngon ata nyan. Nyan kheun ujub. Ureuëng nyang carông na iéleumé, ujub ngon ileumèe. Ureuëng nyang le harta, ujub ngon le harta. Ureuëng nyang tari, ujub ngon tari. Tuwoe geuh bahwa atra nyan kon milék droe, mandum-mandum milék Allah. Teukalon droe geuh na carông bangga geuh. Deuh lôn nyoe leubeh hayeue dari ureuëng laén. Ureuëng tari, kalau ureuëng laén hana tari, ha, sombong nyang ngon tari nyan. Seakan-akan tari nyan meurasa milék seundiri. Hana teuingat bahwa atra nyan milék Allah, nyang geukheun ujub. Tanyoe ka roh tajak beuet, tajak bak majlis ileumèe, na ureuëng laén beu-oi ijak majlis ileumèe. Dudoe deuh takalon, droe teuh hayeue, leubeh droe teuh, gét droe teuh. Ha, nyan geukheun ujub. Nyang beutôi kiban? Nyang beutôi, nyang gét Allah. Di saat roh tapeubuet ibadat, nyan beutateupeue soe teukeudi? Allah. Soe bri taufik keu geutanyoe? Meunyoe hana teukeudi lé Allah, roh tajak beuet, roh taibadat, beurati nyang gét soe? Allah. Nyang gét ta ureuëng bi, kon droe teuh. Ha. Itanyoe lagèe tapike nyang gét gob, ka tapike gét droe teuh. Ya? Lagèe tapike tanyoe tari that, tanyoe lheueh tasôk bajèe barô, taboh beudak, taboh lip, meuri mubah teuh. Ya? Dudoe ka tapeugah tari that lôn. Mangat that bèe lôn. Nyan bangai nyan. Pane tari-tari ka ija. Pane geutanyoe, cilon. Kiban hi teungoh lumo gét lumo. Ya? Oh, mangat that bèe lôn. Pajan bèe droe teuh? Bèe budak, bèe parfum. Nyang bèe droe teuh pane nyang meunan? Ijak u blang, inan kan. Jak leuet ngom keudroe teuh, nyang inan bèk tamanoe meulhèe buleuen. Nyan asli bèe droe teuh beudôh. Nyang laén mandum kan bèe droe teuh, ya. Ya, iya bèe droe teuh. Ya ubé buet. Ata gob, taanggab droe teuh, na bangai nyoe. Ya? Meunan cit ya ubé buet segala kebaikan dan kelebihan nyang na bak geutanyoe, nyan mandum atra Allah. Jeuet keu ureuëng, buet soe? I manok nyan jeuet keu manok, buet soe? Iték jeuet keu iték, buet soe? Allah. Asèe jeuet keu asèe, Allah. Hana rencana keudroe jih. Jadi hana peureulèe tanyoe bangga sebagai manusia ngon makhluk nyang laén. Nyang geuyue kasih sayang. Ha. Meunan cit antara manusia ngon manusia, hana peureulèe ujub. Tapi ingatlah, semuanya milik Allah. Tanyoe hana sapeue pih. Jeuet keu ureuëng phon, hana buet droe kan? Na tareuncana keudroe teuh jeuet keu ureuëng? Droeneuh nyang inong jeuet keu inong nyan peue reuncana keudroe? Teuntèe ka inong deh, ka ya? Teuntèe inong ka goro ku. Jadi ya agam meunan, teuntèe droe teuh agam go. Apakah meunoe agam? Na reuncana keudroe? Hana kan? Inong teuntèe inong, ya itam teuntèe droe ka itam, na teucék keudroe. Nyang putéh, si meunan si, na tapeugah keudroe. Mandum atra Allah, peue bangga ata gob keu gob? Peue kagum ata gob keu gob? Maka ureuëng nyang beriman hana pernah kagum. Meunyoe na kebaikan, alhamdulillah, semua milik Allah. Semua milik Allah. Han sombong, han bangga, hana sapeue pih. Deuh atra Allah mandum. Hana ujub pih. Ni muphom? Ha, geuyue bèk ujub-ujub lé. Mandum atra Allah. Mandum atra Allah. Ha, keu droe teuh. Hana peureulèe bangga. I ureuëng tari pih. Bèk sombong watèe geukalon ureuëng hana tari. Sabab ka geupèk-pèk keudroe geuh nyan. I ureuëng brok. Nyang pih ka geupeugah keudroe, meunyoe jeuet peugah keudroe, pane ka leubeh manyang peugah kan? Peugah paleng kat lam kawan nyoe droe teuh peugah maséng-maséng. Ha. Hana di luar kekuasaan tanyoe. Ha. Timoh tanyoe rayeuk macam model timoh badan teuh ladôm raya, ladôm peurinyang kan. Ladôm hai cere rayeuk geuh nyoe kutu. Ha. Nyan sapeue geuh mandum buet Allah. Jadi hana peureulèe bangga dan hana peureulèe jih. Mandum atra Allah. Hana peureulèe rendah diri. Ha, karena nyan milik Allah. Maka geupeugah, meunyoe lupa bahwa nyan milik Allah, lupa kepada Allah, lupa segala-galanya milik Allah, peue mantong nyang tamiliki lé geutanyoe lupa kepada Allah, nyan kheun ujub. Ha, nyan lhèe boh peunyakét nyan. Kiban cara, ék tapeugah dah. Ék. Nyan mulai phon ujong aki sampai ujong ôk, soe po? Milék soe po? Milék Allah. Meunyoe jih kureueng juga makhluk Allah, meunyoe jih na keuleubihan juga milék Allah. Na ureuëng kadang-kadang aki geuh hana timang, tuét siblah, panyang siblah. Nyan soe bi? Allah. Soe po gaki nyan? Bèk tapeugah aki Allah. Maksud jih nyan peuneujeuet Allah. Aki-aki tanyoe. Tapi nyan milék Allah. I ureuëng nyang timang aki, geusantet aki. Soe po? Milék Allah. Ha, maka geupeuduek bak geuh nyan, geukheun aki geuh nyan. Nyang ubé buet soe po? Milék Allah kan? Boh ka. I ureuëng nyang bangga ngon keusempurnaan. Nyang geubanggakan kan po nyang po. Allah. Meunyoe tapeugah nyoe tapeuhina ureuëng nyan, tapeuhina peuneujeuet Allah, sama deungon tapeuhina Allah kan? Karena ata Allah sih. Ha. Mandum ata neupeugét lé Allah. Tanyoe hana sapeue pih. Pakon teuh na aneuk tanyoe takheun aneuk tanyoe? Peue takheun aneuk tanyoe? Sabab geupeulahé bak geutanyoe meutakheun aneuk tanyoe. Pakon takheun nyan ma geutanyoe? Sabab geutanyoe lahé bak geuh nyan, maka takheun teuk ma geutanyoe. Allah neupeulahé bak ureuëng nyan tanyoe, maka takheun ureuëng chik geutanyoe. Hamba Allah nyan lahé lewat geutanyoe, maka takheun aneuk geutanyoe. Nyang ubé buet soe po? Ata Allah, aneuk ata Allah, droe ata Allah, mandum-mandum ata Allah. Teuh Allah keuneuk cok pulang, bèk protes-protes ata droe geuh. Hana geubi lé kan? Droeneuh lakoe soe po? Ya inong. Nyan makhluk nyan soe po? Ata Allah. Man geujok nyoe cok keu kah hai Fatimah. Oh, kamé-kamé tapi bèk salah-salah. Ha, nyan meunan cit, i ureuëng agam na peurumoh. Nyan peurumoh geuh nyan soe po? Soe peugét peurumoh geuh nyan? Allah, man dudoe geujok lé Allah nyoe cok keu kah. Ha, cuman ka ikuti aturan lôn. Mandum ata Allah bi kah, ya? Mandum milék. Watèe tapike-pike meunan, na gét Allah keu geutanyoe? Gét kah, ya? Ha, kok gét Allah keu geutanyoe? Dari phon lahé teuh sampai éh inoe hat, macam keubaikan tateurimong dari Allah kah nyoe. Meunyoe tasadari lagèe nyan, nyoe tasadari, deuh kok brôk akai tanyoe kah nyoe? Kok batat nyoe? Geuyue seumayang, limong boh watèe beu-o teuh. Geupeurintah lé Allah nyang mita ileumèe pih beu-o teuh. Ha, peue-peue nyang geuyue lé Allah beu-o teuh. Padahai jasa Allah keu geutanyoe hana pernah tiep detik sabé teugantung bak Allah. Nyan aneuk mata soe peugét? Allah. Ya. Na teungeut, na jaga, na teupet. Nyang peugét seuleupok mata, teubleuet, teupet, ya. Ha. Otomatis. Ha, nyan watèe geupeugét teungeut, nyan watèe teungeut nyan soe peugét? Allah. Na mangat watèe teungeut? Mangat kan? Ulôn watèe teungeut-teungeut tabeuet keu nyoe. Teuh-teuhan nyan mangat lé, tapi ya teungeut nyan. Ya, geupet lé teungeut geubeuet. Ha, geubeuet-beuet nyan, nyan saboh mangat sit, soe peugét? Allah peugét. Meuseu hana geubi teungeut tanyoe, na sakét? Peue han sakét? Kôb jai ureuëng jak bak dokto, peugah, "Ilôn nyoe ka lhèe malam han item teungeut." Neubi ubat beu item teungeut. Jareueng ureuëng nyang teungeut tapi-tapi ka mita ubat beujaga. Ya, ya, saya teungeut, saya saja lagi. Ha, taeu, na keulumbu saya saja, na keuwèe-wèe. Tapi meunyoe ka han item teungeut, nyan ka meungadu bak dokto. Nyan teungeut jaga soe bi? Bi Allah. Na nikmat watèe teungeut? Nikmat. Peurtama ilèe teuka teungeut ka paléng susah teuh. Teungeut susah-susah maka teungeut ka tuwoe teuh siat. Ka mangat sit. Kecuali na tameulumpoe nyang kheun-kheun teuh teungeut nyan susah teuh. Ka ipicrok lé uleue, ipicrok lé bui, ka rhot lam urông. Nyan barô susah teuh. Tapi secara umum nyan nikmat. Mandum atra Allah. Jadi, ubé buet dari Allah, atra Allah, apapun nyang na, jangan ujub. Bèk lupa diri. Ureuëng tuwoe keu Allah itu lupa diri. Lupa diri hana geuteupeue droe geupeuneujeuet Allah. Karena lahé keunoe u donya, mandum di ateueh reuncana dan konsep Allah. Dalam bentuk apapun, dalam nasib apapun. Ha, maka bèk ujub. Nyoe lhèe boh peunyakét nyoe. Malam nyoe beupuléh yue keudéh. Payah. Beutôi, ya, nyan ka beutôi. Payah that puléh. Beutôi payah. Tetapi adak beupayah beupuléh cit. Apapun akan talakukan, taberjuang beupuléh katanya. Na susah keunong peunyakét nyan? Hana. Padahai dah. Jadi, na ureueng peugah peue susah, ureueng nyang susah hana péng. Meunyoe keunong peunyakét até nyan, hana susah geuh. Pakon hana susah geuh? Hai, keu neuraka meutinggai tan, syeuruga pih hana tinggai, keu maté pih tuwoe, jangankan keu neuraka, keu syeuruga keu maté hana tinggai. Beupajan susah dekat nyan. Nyang tinggai keu eumpeuen saja-saja lah ulée. 24 jeuem eumpeuen. Hai, sai ta-eu ureueng, ta-eu deuh eumpeuen laju. Nyoe ramé ureueng. Oh, nyoe paih dah. Nyoe cai. Can teumpat mita eumpeuen. Nah, itu eumpeuen saja. Beurangkapeue eumpeuen. Ha, persis lagée ureueng politik, asai keu ramé ureueng nyoe can, ramé suara. Tapi nyoe ureueng meuiman ka meunan, ureueng nyang na iéleumé nyoe can. Na ureueng tapakai peubuet ibadat, tapakai peukong agama. Jeulaih ilom can itu. Nyan meunurot peue nyang na lam ulée teuh kan? Ha, meunyoe na lam ulée keu maté, teuingat keu maté, teuingat keu akhirat, pasti geutanyoe hal nyang paleng peunteng, peuseuhat até dari peunyakét nyang cukup berbahaya, yaitu lhée boh nyoe. Bék taanggap sepele. Nyoe nyang ka neupeugah lé Allah lewat Rasulullah. Karena peue nyang neupeugah lé Rasulullah nyan mandum dari Allah. "Wa ma yantiqu 'anil hawa illa wahyun yuha." Peue mantong nyang neupeugah lé Rasulullah nyan neupeutrok ata dari Allah. Atau neupeutrok bak tanyoe, na peureulée kah seulamat dari neuraka? Na peureulée droe keu beubahgia dunia dan akhirat? Usahakan peugleh lhée boh peunyakét nyoe. Bék jeuet keu tanyoe orang nyang kikir sehingga menjadi pendengki. Hanjeuet sagai rhot keu gob, hanjeuet sagai seunang gob, hanjeuet sagai laba gob. Bék meunan tanyoe. Susah teuh keu seunang gob, susah keu laba gob. Pane akai nyan jeuet keudroe hana tameurunoe kan? Adak jeuet tanyoe nyan beureueh na bék tabloe bak gob. Pakon? Habéh seunang ureueng peubloe beureueh. Mangat tatheun deuk mantong. Lagi pike, nyoe tabloe Honda, kaya toke Honda tu. Nyang hinan leupah bra bak kaya-kaya. Kiban mat. Udah teupeu lé geutanyoe, bak seunang gob inan seunang geutanyoe, bak laba gob inan na laba geutanyoe. Hai tem gob ya theur gob laba geutanyoe. Igob geutanyoe si peureulée laba. Ha. Nyang bék ureueng nyoe tanyoe hana tem, hana ék moto, roh hana jak keu jak teuteueng teupah na trok-trok. Pakon hana ék moto? Udah ék moto, untuk kaya toke moto. Oh, maka meunan jak teupah droe nyoe. Ya, boh watée tajak teupah nyang susah tho. Meunan cit lé geutanyoe, watée syedara geutanyoe gasien, peue na seunang nyoe? Pane seunang, ka susah lé cit. Hai tai lakée, watée hana kai lakée bak tanyoe, ka hai tabi cit. Ka ya? Cuma meunyoe ka seunang jih, ka hana ibi keu geutanyoe, hana ilakée bak geutanyoe, ka saboh seunang cit. Maka tu ilakée toh, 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 tapi bak geutanyoe. Lakée nyoe, lakée jih. Hai sabab susah. Keubah seunang keudeh. Hana ibi keu geutanyoe bék keudeh. Syukur hana ilakée keu geutanyoe. Oh, ka seunang jih, ka gét, alhamdulillah, soe gét nyang susah mandua. Nyoe jih klik, tanyoe pih taklik. Ha, nyang susah mandua. Gét susah mandua meunan. Nyang keuhinan bak ikheun gét mangat lagée ureueng rhot lam lueng, gét lam lueng mandua. Keuneuk leubuet até tayue peuteungoh, ikat nyan pilang mon, itanyoe pilang mon, peuteungoh lôn takheun. Ha. Ira meusinan lakoe ngon peurumoh tu. Soe gét rhot droe mantong rhot lakoe-lakoe. Rhot, rhot, rhot mandua ke ya. Dudoe ilakoe yue peuteungoh bak droe, droe yue peuteungoh bak lakoe kan. Mak kiban peuteungoh teuma, keuneuk leubuet lagée geutanyoe teungoh klik, tayue peuseungab droe bak gob, ikat nyan peuteungoh klik sit. Ya. Jeuet. Hai tanyoe susah, jeuet tapeuseunang gob. Ha. Geutanyoe susah, jeuet talakée bantu bak ureueng teungoh susah. Jeuet tapeugah hai. Maka, han mungken nyoe droe teungoh taklik jak peuseungab gob. Ha. Droe teungoh taklik, neuseungab teungku, tanyoe, taklik, bék neuklik teungku, droe bék neuklik, tanyoe taklik laju. Bék susah teungku, tanyoe teungoh susah kusi, ilok-ilok susah kusi. Pane mungken. Meunyoe na kasih sayang pasti beda. Pasti beda. Aneuk rhot lam mon, na susah nyan? Susah. Na peureulée tapeudeungoe? Meunyoe ureueng tabeunci rhot lam mon, nyan pakriban? Nyan cok takheun. Ya, akai brok, karena beungéh takheun. Nyan cok keumai, nyan takeureuleng, han tapeudeungoe, beukeumai. Nyan na gét meunan, dia pendengki keuh. Watée dengki dendam pih na, nyan meusambong-sambong inan. Nyan ureueng dengki nyan, nyan dak jih nyan trok keudeh, nyan meunyoe seuna, Na ureuëng syedara geutamong lam neuraka, ureuëng tamong neuraka, nyan trok u akhirat sang dengki geuh. Tan, teuga-teuga kalon ka rhot lam neuraka, ya, bak geukheun, nyan cok, keumah keuh. Nyan bak kok brok akai nyoe. Hana kasih sayang. Nyan watée brok akai nyang seubeuna jih peue, menganiaya diri sendiri. Nyang rugoe soe? Droe teuh kon gob. Watée seunang keu susah gob, susah keu seunang gob, nyang rugoe droe sendiri. Nyan akai kana, nyang akai idong. Ya, nyan keuh nyan hék geupeugah. Ha, sehingga geupeugah, peunyakét nyoe adak ureuëng kana iéleumé kadang meupeunyakét lé. Meunyoe hana geupeuubat. Untuk peuubat lawan dan meudoa bak Allah. Ha, bék sampai mati di dalam bersifat dengan sifat yang buruk. Karena geupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Singoh uroe akhirat, uroe nyang hana manfaat harta, hana manfaat syedara, hana manfaat aneuëk. Nyang na manfaat adalah ureuëng nyang woe bak Allah deungon hati nyang seujahteura. Seujahteura dari peue? Nyoe keuh ata peunyakét-peunyakét lagée nyan dum. Teuma nyoe uboe peunyakét. Meunyoe lhée boh nyoe ék tapeuubat, laén insya Allah gampang puléh. Nyoe uboe. Ma peunyakét. Meunyoe nyoe béreh, nyang laén gampang. Tapi sulet béreh nyoe. Meunyoe hana bit-bit ta-opname. Opname beubeutôi, nyoe peureulée infus-infus, nyoe peureulée operasi-operasi. Pokok jih beuteulheueh peunyakét nyan. Ha, nyoe peunyakét akhlak. Maka nyoe keuh peujuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn diutus untuk peuseumpurna akhlak nyang mulia. Nyoe keuh cara peugét akhlak. Meunyoe mantong peunyakét nyoe, nyoe ureuëng hana gét akhlak. Walaupun droe teuh sendiri lagée nyan, teutap hana gét. Gadoh peugah-peugah brok gob, padahai droe kok brok mantong. Ha.